Hi friends, exam selective study ചാനലിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഡയറി ഫാം ഇൻസ്ട്രക്ടർ എക്സാം 30 മാർക്സിന്റെ മോക്ക് ടെസ്റ്റ് ആണ് നോക്കുന്നത്. ഇന്നത്തെ മോക്ക് ടെസ്റ്റിന്റെ ടോപ്പിക് ബോട്ടണി ആണ്. വിവിധ മത്സര പരീക്ഷകൾ ചോദിച്ചിട്ടുള്ള ബോട്ടണി ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ഉൾപ്പെടുത്തിയിട്ടാണ് ഇന്നത്തെ മോക്ക് ടെസ്റ്റ് പ്രിപ്പയർ ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പറിന്റെ ഫൈനൽ ആൻസർക്ക് പ്രകാരമാണ് മോക്ക് ടെസ്റ്റിനുള്ള ചോദ്യോത്തരങ്ങൾ സെറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. എക്സാം എഴുതുന്ന അതേ ഗൗരവത്തോടെ മോക്ക് ടെസ്റ്റ് അറ്റൻഡ് ചെയ്യുക. എത്ര മാർക്ക് കിട്ടിയെന്ന് കമന്റ് ചെയ്യുക. ഇന്നത്തെ മോക്ക് ടെസ്റ്റിന്റെ ടോപ്പിക് സ്ട്രക്ചറൽ ഓർഗനൈസേഷൻ ഇൻ പ്ലാന്റ്സ്, മോർഫോളജി ഓഫ് ഫ്ലവറിംഗ് പ്ലാന്റ്സ്, different parts of flowering plants, roots, leaf venation and phyllotaxy, inflorescence, cymose and racemose, estivation, placentation, seed. ഒന്നാമത്തെ ചോദ്യം, sweet potato is a modified. Options: stem, rhizome, taproot, adventitious root. Answer: adventitious root. Sweet potato is a modified adventitious root. രണ്ടാമത്തെ ചോദ്യം, plants which produce characteristic pneumatophores and show vivipary belongs to. Options: submerged hydrophytes, free-floating hydrophytes, carnivorous plants, halophytes. Answer: halophytes. Plants which produce characteristic pneumatophores and show vivipary belongs to halophytes. Extra points. Pneumatophores are found in the vegetation which is found in marshy and saline lake. Saline lake il valarunathu halophytes aanu. മൂന്നാമത്തെ ചോദ്യം, the roots originate from the base of the stem are. Options: primary roots, prop roots, lateral roots, fibrous roots. Answer: fibrous roots. The roots originate from the base of the stem are fibrous roots. നാലാമത്തെ ചോദ്യം, roots play significant role in absorption of water in. Options: pistia, pea, wheat, none of the above. Answer: pistia. Roots play insignificant role in absorption of water in pistia. Pistia is an aquatic plant. അഞ്ചാമത്തെ ചോദ്യം, in a longitudinal section of a root starting from the tip upward, the four zones occurring in the following order. Options: cell division, cell maturation, cell enlargement, root cap. Next option: cell division, cell enlargement, cell maturation, root cap. Next option: root cap, cell division, cell maturation, cell enlargement. Next option: root cap, cell division, cell enlargement, cell maturation. Answer: root cap, cell division, cell enlargement, cell maturation. In a longitudinal section of a root starting from the tip upward, the four zones occurring in the following order is root cap, cell division, cell enlargement, cell maturation. ആറാമത്തെ ചോദ്യം, world simple leaves with the reticulate venation are present in. Options: Alstonia, neem, calotropis, none of the above. Answer: Alstonia. World simple leaves with reticulate venation are present in Alstonia. Extra point നോക്കാം, phyllotaxy. Pattern of arrangement of leaves on the stem or branch is called phyllotaxy. Different types of phyllotaxy and its examples. Alternate phyllotaxy. A single leaf arises at each node in alternate manner. Examples: China rose, mustard, sunflower. China rose എന്ന് പറയുന്നത് ചെമ്പരത്തിയാണ്. ഹിബിസ്കസ്, ഷൂ ഫ്ലവർ എന്നൊക്കെ പറയും. ചിലപ്പോൾ ചൈന റോസ് എന്നായിരിക്കും, ചിലപ്പോൾ ഹിബിസ്കസ് എന്നോ ഷൂ ഫ്ലവർ എന്ന് തരം. ചൈന റോസ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ചെമ്പരത്തിയാണ്. Alternate phyllotaxy എന്താണ്? A single leaf arises at each node in alternate manner. China rose, mustard, sunflower are examples of alternate phyllotaxy. Next phyllotaxy is opposite phyllotaxy. A pair of leaves arise at each node and lie opposite to each other. Example: calotropis, guava leaf. Calotropis എന്ന് പറഞ്ഞാൽ എരിക്കാണ്. എരിക്കിന്റെ ഇലയിൽ കാണുന്നത് opposite phyllotaxy ആണ്. guava leaf പേരയിലയാണ്. Next is whorled phyllotaxy. More than two leaves arise at a node and form a whorl. എക്സാമ്പിൾ: അൽസ്റ്റോണിയ. അൽസ്റ്റോണിയ എന്ന് പറയുന്നത് ഏഴലംപാല ചെടിയുടെ ഇലയിൽ കാണുന്നത് വേൾഡ് ഫിലോടാക്സി ആണ്. ടെക്സ്റ്റിൽ ഇങ്ങനെ പാരഗ്രാഫ് വൈസ് ആണ് കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. പഠിക്കാനുള്ള എളുപ്പത്തിനായിട്ടാണ് ടേബിൾ ഫോം തന്നിരിക്കുന്നത്. ഏഴാമത്തെ ചോദ്യം, ഫില്ലോഡ് ഈസ് പ്രസന്റ് ഇൻ. ഓപ്ഷൻസ്: ആസ്പെരാഗസ്, യൂഫോബിയ, ഓസ്ട്രേലിയൻ അക്കേഷ്യ, നൺ ഓഫ് ദി അബോവ്. ആൻസർ: ഓസ്ട്രേലിയൻ അക്കേഷ്യ. ഫില്ലോഡ് ഈസ് പ്രസന്റ് ഇൻ ഓസ്ട്രേലിയൻ അക്കേഷ്യ. എക്സ്ട്രാ പോയിന്റ്സ് നോക്കാം. Phyllodes is modified petioles or leaf stems which are leaf-like in appearance and function. എട്ടാമത്തെ ചോദ്യം, cymose inflorescence is present in. Options: Trifolium, Sesbania, Solanum, Brassica. Answer: Solanum. Cymose inflorescence is present in Solanum. Extra points നോക്കാം. Inflorescence syllabus പഠിക്കാണ്ട്. Cymose inflorescenceും racemose inflorescenceും syllabusൽ പറഞ്ഞിട്ടുള്ള ടോപ്പിക് ആണ്. എന്താണ് ഇൻഫ്ലോറസൻസ് നോക്കാം. അറേഞ്ച്മെന്റ് ഓഫ് ഫ്ലവേഴ്സ് ഓൺ ദ ഫ്ലോറൽ ആക്സിസ് ഈസ് നോൺ ആസ് ഇൻഫ്ലോറസൻസ്. അറേഞ്ച്മെന്റ് ഓഫ് ഫ്ലവേഴ്സ് ഓൺ ദ ഫ്ലോറൽ ആക്സിസ് ഈസ് ഇൻഫ്ലോറസൻസ്. ടൈപ്സ് ഓഫ് ഇൻഫ്ലോറസൻസ് നോക്കാം. Depending on whether the apex gets converted into a flower or continues to grow, two major types of inflorescence
Depending on whether the apex gets converted into a flower or continues to grow, two major types of inflorescence are defined, racemose and cymose. രണ്ട് ടൈപ്പ് ഇൻഫ്ലോറസൻസ് ഉണ്ട്, റെസിമോസും സൈമോസും. Racemose inflorescence. The main axis continues to grow. The flowers are borne laterally in an acropetal succession. Example, Fabaceae. Cymose inflorescence. The main axis terminates in a flower, hence is limited in growth. The flowers are borne in a basipetal order. Example, Liliaceae. Racemose inflorescence, Cymose inflorescence syllabusൽ പറഞ്ഞിട്ടുള്ള ടോപ്പിക്കാണ്. അപ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് പഠിക്കാൻ എളുപ്പത്തിന് ടേബിൾ ആയിട്ട് തന്നിട്ടുണ്ട്. 9ാമത്തെ ചോദ്യം, vexillary aestivation is characteristic of the family. Options, Fabaceae, Astraceae, Solanaceae, none of the above. Answer, Fabaceae. Vexillary aestivation is characteristic of the family Fabaceae. Extra point നോക്കാം. The mode of arrangement of sepals or petals in floral bud with respect to the other members of the same whorl is known as aestivation. ഈ aestivation എന്നുള്ള ടേം സിലബസിൽ പഠിക്കാൻ തന്നിട്ടുള്ള ടോപ്പിക്കാണ്. Aestivation കുറിച്ച് കൂടുതൽ പോയിന്റ്സ് നോക്കാം. Types of aestivation and examples. Valvate aestivation, example Calotropis. Twisted aestivation, example China rose, lady's finger and cotton. Imbricate aestivation, example Cassia and Gulmohar. Vexillary or papilionaceous aestivation, pea and bean flowers. Valvate aestivation, when sepals or petals in a whorl just touch one another at the margin without overlapping, is valvate aestivation. Example Calotropis. Twisted aestivation, if one margin of the appendage overlaps that of the next one and so on, is twisted aestivation. Example China rose, lady's finger and cotton. Imbricate aestivation, if the margins of sepals or petals overlap one another but not in any particular direction. Example Cassia and Gulmohar. Vexillary or papilionaceous aestivation, 5 petals, the largest or standard overlaps the 2 lateral petals wings, which in turn overlaps the 2 smallest anterior petals keel, is vexillary or papilionaceous aestivation. Example, pea and bean flowers. ഈ ഒരു ടേബിൾ സിറ്റുവേഷനെ കുറിച്ച് എക്സ്പ്ലെയിൻ ചെയ്യുന്ന ഒരു ടേബിളാണ്. അപ്പോൾ നിങ്ങളായിരിക്കും എന്തിനാണ് ഇങ്ങനെ എക്സ്ട്രാ പോയിന്റ്സ് ആയിട്ട് ഇങ്ങനെ ടേബിളൊക്കെ തരുന്നത്, കൂടുതൽ ചോദ്യങ്ങൾ ആഡ് ചെയ്താൽ പോയെന്നാലും. പക്ഷേ ഇനി വരുന്ന ചോദ്യങ്ങൾ വായിക്കുമ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലാവും ഏസ്റ്റിവേഷന് ഡെഫിനേഷൻ തന്നിട്ട് ചോദ്യങ്ങൾ ധാരാളം ചോദിച്ചിട്ടുണ്ട്. അതുകൊണ്ടാണ് നിങ്ങൾക്ക് ഈ ടേബിൾ ഇങ്ങനെ ഡെഫിനേഷനോടെ ഏസ്റ്റിവേഷൻ ഡെഫിനേഷനോടുള്ള ടേബിൾ തന്നിരിക്കുന്നത്. ധാരാളം ചോദ്യങ്ങൾ ഡെഫിനേഷനിൽ തന്നെ ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. ചില ചോദ്യങ്ങൾ ഏസ്റ്റിവേഷൻ അതിന്റെ എക്സാമ്പിൾ ആയിട്ട് ചോദിക്കുന്നതെങ്കിൽ ചിലതിൽ ചോദിക്കുന്നത് ഡെഫിനേഷൻ തന്നിട്ട് അതിന്റെ എക്സാമ്പിളോ അല്ലെങ്കിൽ അത് ഏത് ഏസ്റ്റിവേഷനാണ് ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. അതുകൊണ്ടാണ് ഇങ്ങനെ ഒരു ടേബിൾ നിങ്ങൾക്ക് പഠിക്കാനായിട്ട് ആഡ് ചെയ്തത്. ടൈപ്സ് ഓഫ് ഏസ്റ്റിവേഷൻ നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. 10ാമത്തെ ചോദ്യം, when the margins of sepals or petals overlap one another without any particular direction, the condition is termed as. Options, vexillary, valvate, twisted, imbricate. Answer, imbricate. When the margins of sepals or petals overlap one another without any particular direction, the condition is termed as imbricate. 11ാമത്തെ ചോദ്യം, keel is characteristic of the flowers of. Options, Gulmohar, Cassia, Calotropis, bean. Answer, bean. Keel is characteristic of the flowers of bean. Extra points നോക്കാം. In pea and bean flowers, there are 5 petals. The largest or standard overlaps the 2 lateral petals or wings, which in turn overlap the 2 smallest anterior petals keel. This type of aestivation is known as vexillary or papilionaceous aestivation. Example, bean, gram, pea, Indiofera, etc. ഇത് ഏസ്റ്റിവേഷനിൽ വരുന്ന പോയിന്റ് ആണ്. ഇതിൽ നിന്നുള്ള ക്യാരക്ടറിസ്റ്റിക് ഏത് ചെടിയുടെയാണെന്ന് കാണിക്കാനാണ് എക്സ്ട്രാ പോയിന്റ്സ് ആഡ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. നിങ്ങളൊരു കാര്യം ശ്രദ്ധിക്കുക, ചെറിയൊരു പാപ്പിലോണിയസ് ഏസ്റ്റിവേഷന്റെ എക്സാമ്പിൾ എന്ന് പറഞ്ഞൊരു ചോദ്യം ചോദിച്ചിട്ടുണ്ടായിരുന്നു പ്രീവിയസ് ക്വസ്റ്റ്യൻ പേപ്പറിൽ. ആൻസർ ഇൻഡിഗോഫറ ആയിരുന്നു. അപ്പോൾ നിങ്ങൾ എന്ത് ചെയ്യണം, എക്സാമ്പിൾസ് ഒക്കെ നന്നായിട്ട് പഠിക്കുക. ഏസ്റ്റിവേഷൻ പഠിക്കുമ്പോഴും ഫിലോടാക്സ് പഠിച്ചാലും ഇൻഫ്ലോറസൻസ് പഠിച്ചാലും എക്സാമ്പിൾസ് പഠിക്കുക. ടേബിൾ ഒക്കെ നന്നായിട്ട് പഠിക്കാൻ എളുപ്പത്തിന് അറേഞ്ച്ഡ് ഫോമിലാണ് തന്നിരിക്കുന്നത്. പാരഗ്രാഫ് വൈസ് ആണ് ടെക്സ്റ്റിൽ കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. അങ്ങനെ ടെക്സ്റ്റ് അതേപടി പാരഗ്രാഫ് വൈസ് എടുത്തു തരാതെ ആവശ്യമുള്ള പോയിന്റ്സ് മാത്രം ഉള്ള ടേബിൾ ഇടുക. അതായത് എന്താണ് അതിന്റെ ഒരു ഏസ്റ്റിവേഷൻ അല്ലെങ്കിൽ ഫിലോടാക്സി അല്ലെങ്കിൽ ഇൻഫ്ലോറസൻസ്, അതിന്റെ ഡെഫിനിഷൻ, അതിന്റെ എക്സാമ്പിൾ, അങ്ങനെയാണ് നിങ്ങൾക്ക് തന്നിരിക്കുന്നത്. 12ാമത്തെ ചോദ്യം, സ്റ്റാൻഡേർഡ് പെറ്റൽ ഓഫ് എ പാപ്പിലോണിയേഷ്യസ് കൊറോള ഈസ് ഓൾസോ കോൾഡ്. ഓപ്ഷൻസ്, കൊറോണ, വെക്സിലം, ബോത്ത് എ ആൻഡ് ബി, നൺ ഓഫ് ദി അബോവ്. ആൻസർ, വെക്സിലം. സ്റ്റാൻഡേർഡ് പെറ്റൽ ഓഫ് എ പാപ്പിലോണിയേഷ്യസ് കൊറോള ഈസ് ഓൾസോ കോൾഡ് വെക്സിലം. 13ാമത്തെ ചോദ്യം, ആൻ എക്സാമ്പിൾ ഓഫ് ആക്സൈൽ പ്ലാസന്റേഷൻ ഈസ്. Options, Dianthus, lemon, marigold, argemone. Answer, lemon. An example of axial placentation is lemon. Points നോക്കാം. Placentation നിങ്ങൾക്ക് സിലബസിൽ പറഞ്ഞിട്ടുള്ള ടോപ്പിക് ആണ്. എന്താണ് placentation നോക്കാം. The arrangement of ovules within the ovary is known as placentation. Placentation are of different types: marginal, axial, parietal, basal, central, and precentral. When the placenta is axial and the ovules are attached to in a multilocular ovary, the placentation is said to be axial.
Example of axial placentation are China rose, tomato and lemon. Different types of placentation table add ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. Table നോക്കാം. The arrangement of ovules within the ovary is known as placentation. Types of placentation. Examples. Marginal placentation. Example P. Axial placentation. Example China rose, tomato and lemon. Parietal placentation. Mustard and argemone. Precentral placentation. Dianthus and primrose. Basal placentation, sunflower, marigold. Placentation also little explanation നോക്കാം. Types of placentation. Marginal placentation. The placenta forms a ridge along the ventral suture of the ovary and the ovules are borne on this ridge forming two rows. Example, pea plant. Axial placentation. When the placenta is axial and the ovules are attached to it in a multilocular ovary, the placentation is said to be axial. Example, China rose, tomato and lemon. Parietal placentation. The ovules develop on the inner wall of the ovary or on a peripheral part. Ovary is one-chambered but it becomes two-chambered due to the formation of the false septum. Example, mustard and argemone. Precentral placentation. When the ovules are borne on central axis and the septa are absent, the placentation is called precentral. Example, dianthus and primrose. Basal placentation. The placenta develops at the base of ovary and a single ovule is attached to it. Example, sunflower, marigold. Types of placentation definition examples ആണ് നോക്കിയത്. Definition wise തന്നെ ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ധാരാളം ചോദിച്ചിട്ടുണ്ട്. അതുകൊണ്ടാണ് നിങ്ങൾക്ക് ടേബിളിൽ ടൈപ്സ് ഓഫ് പ്ലാസന്റേഷനും ഡെഫിനിഷനും എക്സാമ്പിൾ ആഡ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. ഈ ടേബിളൊക്കെ നന്നായിട്ട് പഠിക്കുക. ടൈപ്സ് ഓഫ് പ്ലാസന്റേഷൻ നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. 14ാമത്തെ ചോദ്യം. ഇൻ യൂണിലോക്കുലർ ഓവറി വിത്ത് എ സിംഗിൾ ഒവ്യൂൾ ദ പ്ലാസന്റേഷൻ ഈസ് ഓപ്ഷൻസ് മാർജിനൽ, ആക്സൽ, ഫ്രീ സെൻട്രൽ, ബേസൽ. Answer, basal. In unilocular ovary with a single ovule, the placentation is basal. 15ാമത്തെ ചോദ്യം. Placentation in tomato and lemon. Options axial, free central, marginal, parietal. Answer, axial. Placentation in tomato and lemon is axial. 16ാമത്തെ ചോദ്യം. Free central placentation is found in options citrus, argemone, dianthus, none of the above. Answer, dianthus. Free central placentation is found in dianthus. 17ാമത്തെ ചോദ്യം. Perigynous flowers are found in options cucumber, rose, China rose, guava. Answer, rose. Perigynous flowers are found in rose. Extra points നോക്കാം. Based on the position of calyx, corolla and androecium in respect of the ovary and thalamus, the flowers are described as hypogynous, perigynous and epigynous. അടുത്ത നമ്മൾ നോക്കാൻ പോകുന്ന ടേബിൾ hypogynous, perigynous, epigynous flower definitions and example one. Hypogynous flower. Gynoecium occupies the highest position while the other parts are situated below it. In hypogynous flower, the ovary is superior. Example, mustard, China rose, brinjal. Perigynous flower. Gynoecium is situated in the center and other parts of the flower are located on the rim of the thalamus almost at the same level. In perigynous flower, the ovary is half inferior. Example, plum, rose, peach. Epigynous flower. Margin of thalamus grows upward, enclosing the ovary completely and getting fused with it. The other parts of flower arise above the ovary. In epigynous flower, the ovary is inferior. Example, guava, cucumber, ray florets of sunflower. ഈ ടേബിൾ നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. ടെക്സ്റ്റിൽ ഇത് വലിയ പാരഗ്രാഫ് ആയിട്ടാണ് കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. വലിയൊരു പാരഗ്രാഫ് ആയിട്ടും ഡെഫിനിഷൻ ആണ് കൊടുത്തിരിക്കുന്നത്. നിങ്ങൾക്ക് പഠിക്കാനുള്ള എളുപ്പത്തിനാണ് ഇതൊക്കെ ടേബിൾ ആയിട്ട് ആഡ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. ഹൈപ്പോഗൈനസ് ഫ്ലവർ അതിന്റെ ഡെഫിനിഷൻ അതിന്റെ എക്സാമ്പിൾ ആയിട്ട് ആഡ് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. നിങ്ങൾ ടേബിളൊക്കെ നന്നായിട്ട് പഠിക്കുക. 18ാമത്തെ ചോദ്യം. ഓവറി ഈസ് ഹാഫ് ഇൻഫീരിയർ ഇൻ ദ ഫ്ലവേഴ്സ് ഓഫ് ഓപ്ഷൻസ് പ്ലം, ഗുവ, ബ്രിഞ്ചാൾ, കുക്കുംബർ. ആൻസർ, പ്ലം. ഓവറി ഈസ് ഹാഫ് ഇൻഫീരിയർ ഇൻ ദ ഫ്ലവേഴ്സ് ഓഫ് പ്ലം. Extra points നോക്കാം. If gynoecium is situated in the center and other parts of the flower are located on the rim of the thalamus almost at the same level, it is called perigynous. The ovary here is said to be half inferior. Example, plum, rose, peach. 19ാമത്തെ ചോദ്യം. Ray florets have options inferior ovary, hypogynous ovary, half inferior ovary, superior ovary. Answer, inferior ovary. Ray florets have inferior ovary. In epigynous flowers, the margin of thalamus grows upward, enclosing the ovary completely and getting fused with it. The other parts of flower arise above the ovary. Hence, the ovary is said to be inferior. Example, guava and cucumber and the ray florets of sunflower. നേരത്തെ ആ ടേബിളിൽ തന്നിരുന്ന അതേ പോയിന്റ്സ് തന്നെയാണത്. പഠിക്കാൻ എളുപ്പത്തിന് ടേബിൾ ആയിട്ട് തന്നിരിക്കുന്നതിനോട് ഡെഫിനേഷൻ എക്സാമ്പിൾസിന് പ്രത്യേകം കോളമായിട്ട് തന്നിരിക്കുന്നതാണ്. 20ാമത്തെ ചോദ്യം. ഫ്ലവേഴ്സ് ആർ സൈഗോമോർഫിക് ഇൻ ഓപ്ഷൻസ് മസ്റ്റാർഡ്, ഗുൽമോഹർ, ടൊമാറ്റോ, ദത്തൂറ. ആൻസർ, Gulmohar. Flowers are zygomorphic in Gulmohar. Extra points നോക്കാം. When flower can be divided into two similar halves only in one particular vertical plane, it is zygomorphic. Example, P. Gulmohar,
bean, cassia. Extra points നോക്കാം. In symmetry, the flower may be actinomorphic, radial symmetry or zygomorphic, bilateral symmetry. When a flower can be divided into two equal radial halves in any radial plane passing through the center, it is said to be actinomorphic. Example, mustard, datura, chilli. When it can be divided into two similar halves only in one particular vertical plane, it is zygomorphic. Example, pea, gulmohar, bean, cassia. A flower is asymmetric or irregular if it cannot be divided into two similar halves by any vertical plane passing through the center. Example, canna. 3 points ഒക്കെ നമുക്ക് മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. 21ാമത്തെ ചോദ്യം. The term polyadelphous is related to options corolla, andrecium, calyx, gynoecium. Answer, andrecium. The term polyadelphous is related to andrecium. 22ാമത്തെ ചോദ്യം. Micropyle of seed is involved in the passage of options water, gases, pollen, none of the above. Answer, water. Micropyle of seed is involved in the passage of water. Extra points നോക്കാം. A seed is made up of a seed coat and an embryo. The embryo is made up of a radicle and an embryonal axis and one or two cotyledons. One cotyledon in wheat and maize, two cotyledons as in gram and pea. Next, structure of a dicotyledon seed. The outermost covering of a seed is the seed coat. The seed coat has two layers, the outer testa and the inner tegmen. The hilum is a scar on the seed coat through which the developing seeds were attached to the fruit. Above the hilum is a small pore called the micropyle. Within the seed coat is the embryo consisting of an embryonal axis and two cotyledons. The cotyledons are often fleshy and full of reserve food materials. At the two ends of the embryonal axis are present the radicle and the plumule. ഇത്രയും പോയിന്റ്സ് ഞാൻ വായിച്ചത് സീഡ് എന്ന ടോപ്പിക് സിലബസിൽ പറഞ്ഞിട്ടുള്ളതുകൊണ്ടാണ്. ഇതിൽ ഹൈലൈറ്റ് ചെയ്തിട്ടുള്ള പോയിന്റ്സ് ഒക്കെ ഓരോ പ്രീവിയസ് എക്സാമിന് ചോദിച്ച ചോദ്യങ്ങളാണ്. നിങ്ങളെ ഹൈലൈറ്റ് ചെയ്ത പോയിന്റ്സ് എങ്കിലും അറ്റ്ലീസ്റ്റ് ഒന്ന് വായിച്ചു വെക്കുക, അറ്റ്ലീസ്റ്റ് ഒന്ന് പഠിക്കുക. നെക്സ്റ്റ് നമ്മൾ നോക്കുന്നത് മോണോകോട്ടിലഡൻ സീഡ് ആണ്. Generally, monocotyledon seeds are endospermic, but some as in orchids are non-endospermic. In the seeds of cereals such as maize, the seed coat is membranous and generally fused with a fruit wall. The endosperm is bulky and stores food. The outer covering of endosperm separates the embryo by a proteinaceous layer called aleurone layer. The embryo is small and situated in a groove at one end of the endosperm. It consists of one large and shield-shaped cotyledon known as scutellum and a short axis with a plumule and a radicle. The plumule and radicle are enclosed in sheaths which are called coleoptile and coleorhiza respectively. ഈ ഹൈലൈറ്റ് ചെയ്ത പോയിന്റ്സ് ഒക്കെ മുൻവർഷ ചോദ്യങ്ങളിലുള്ള പോയിന്റ്സ് ആണ്. 23ാമത്തെ ചോദ്യം. In groundnut, the food or oil reserve is present in options epicarp, cotyledons, endosperm, mesocarp. Answer, cotyledons. In groundnut, the food or oil reserve is present in cotyledons. 24ാമത്തെ ചോദ്യം. Tegmen develops from options inner integument, outer integument, both A and B, none of the above. Answer, inner integument. Tegmen develops from inner integument. 25ാമത്തെ ചോദ്യം. Cotyledon of maize grain is called options scutellum, coleoptile, plumule, coleorhiza. Answer, scutellum. Cotyledon of maize grain is called scutellum. 26ാമത്തെ ചോദ്യം. Seed coat is not thin membrane in options maize, gram, groundnut, coconut. Answer, coconut. Seed coat is not thin membrane in coconut. 27ാമത്തെ ചോദ്യം. The wheat grain has an embryo with one large shield-shaped cotyledon known as options scutellum, coleorhiza, epiblast, coleoptile. Answer, scutellum. The wheat grain has an embryo with one large shield-shaped cotyledon known as scutellum. 28ാമത്തെ ചോദ്യം. The scutellum observed in a grain of wheat or maize is comparable to which part of the seed in other monocotyledons? Options cotyledon, plumule, endosperm, aleurone layer. Answer, cotyledon. The scutellum observed in a grain of wheat or maize is comparable to which part of the seed in other monocotyledons? Cotyledon. 29ാമത്തെ ചോദ്യം. Which one of the following statement is correct? Options. The seed in grass is not endospermic. A proteinaceous aleurone layer is present in maize grain. A sterile pistil is called a staminode. All the above. Answer. A proteinaceous aleurone layer is present in maize grain. Correct statement ഏതാണ് ചോദ്യം? ഈ ചോദ്യത്തിന്റെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ഓപ്ഷൻ ബി ആണ്. എ പ്രോട്ടീനേഷ്യസ് അലൂറോൺ ലെയർ ഈസ് പ്രസന്റ് ഇൻ മേസ് ഗ്രെയിൻ. കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ ഓപ്ഷൻ ബി ആയിട്ടുള്ള എ പ്രോട്ടീനേഷ്യസ് അലൂറോൺ ലെയർ ഈസ് പ്രസന്റ് ഇൻ മേസ് ഗ്രെയിൻ. അത് കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ആണ്. അപ്പോൾ നമുക്ക് അടുത്ത് തെറ്റായിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് കറക്റ്റ് ഫോം നോക്കാം. ഓപ്ഷൻ എ പറയുന്നത് ദ സീഡ് ഇൻ ഗ്രാസസ് ഇസ് നോട്ട് എൻഡോസ്പെർമിക്. അത് തെറ്റായിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ആണ്. കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ഫോം ദ സീഡ് ഇൻ ഗ്രാസ് ഈസ് എൻഡോസ്പെർമിക്. ഓപ്ഷൻ സി പറയുന്നത് എ സ്റ്റെറൈൽ പിസ്റ്റിൽ ഈസ് കോൾഡ് എ സ്റ്റാമിനോഡ്. തെറ്റായിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ആണ്. അതിന്റെ കറക്റ്റ് ഫോം എ സ്റ്റെറൈൽ സ്റ്റേമൻ ഈസ് കോൾഡ് സ്റ്റാമിനോഡ്സ്. റോങ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് കറക്റ്റ് ഫോം കണ്ടു. ഈ ചോദ്യം നിങ്ങൾക്ക് മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. 30ാമത്തെ ചോദ്യം. ദ അലൂറോൺ ലെയർ ഇൻ മൈസ് ഗ്രെയിൻ ഈസ് സ്പെഷ്യലി റിച്ച് ഇൻ ഓപ്ഷൻസ് സ്റ്റാർച്ച്, ഓക്സിൻസ്, പ്രോട്ടീൻസ്, ലിപ്പിഡ്സ്.
ആൻസർ പ്രോട്ടീൻസ്. ദ ല്യൂറോൺ ലെയർ ഇൻ മെയ്സ് ഗ്രെയിൻ ഈസ് സ്പെഷ്യലി റിച്ച് ഇൻ പ്രോട്ടീൻസ്. അപ്പോൾ ഇത്രയാണ് ഇന്നത്തെ മോക്ക് ടെസ്റ്റിനുള്ള ചോദ്യങ്ങൾ. ചോദ്യങ്ങൾ ആർക്കും മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. നമ്മൾ ഇന്ന് കുറേ അധികം ടേബിൾസ് പഠിച്ചു, കുറേ അധികം ഡെഫിനിഷൻസ് പഠിച്ചു. ഫിലോടാക്സി, എസ്റ്റിവേഷൻ, പ്ലാസന്റേഷൻ, ഇൻഫ്ലോറസൻസ്. ടെക്സ്റ്റ് ഡീറ്റെയിൽഡ് പാരഗ്രാഫ് ആയിട്ടാണ് കൊടുത്തിരുന്നത്. അപ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് പഠിക്കാനുള്ള എളുപ്പത്തിന് തന്നിരിക്കുന്ന ടോപ്പിക്, അതിൻ്റെ ഡെഫിനിഷൻ എക്സാമ്പിളൊക്കെ പഠിക്കാനായിട്ട് ടേബിൾ വൈസ് ആണ് കൊടുത്തിരുന്നത്. അങ്ങനെ അറേഞ്ച് ചെയ്താണ് നിങ്ങൾക്ക് തന്നിരിക്കുന്നത്. അപ്പോൾ നിങ്ങൾ ആ ടേബിളൊക്കെ നന്നായിട്ട് പഠിക്കുക. നിങ്ങൾക്ക് ചോദ്യങ്ങളെല്ലാം മനസ്സിലായെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നു. നിങ്ങൾക്ക് ഈ ക്ലാസ് ഇഷ്ടം ലൈക്ക് ചെയ്യുക, നിങ്ങളുടെ അഭിപ്രായങ്ങൾ പറയുക. കൂടുതൽ ക്ലാസ്സുകൾ പെട്ടെന്ന് കിട്ടാനായി ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. താങ്ക്സ് ഫോർ വാച്ചിങ്. സബ്സ്ക്രൈബ് ഫോർ മോർ വീഡിയോസ്. ഓൾ ദി ബെസ്റ്റ് ഫോർ ദ എക്സാം.